Hai guys, ya jumpa lagi dengan Koplak. Mobil udah dicuci belum? Kita Mobil lihat di semuanya udah belakang aman. ada Ini obrolan Udah semua. antara 13 udah dicuci belum? Mobil, tuan motor dan udah supirnya rapi. itu. Rumah udah Pak. dibersihin ya. Ah, ya. Bapak dari tadi ngomongin kendaraan, ngomongin apa? Emang Betul. banyak? Oh, banyak kita ya. Ya, bilangin, bilangin. Eh, Mobil, rumah, motor, Bini, banyak bini. semua. Bini juga banyak. Lah, Bapak kayaknya di sini aja. Nang jidat lebar noh. Ah. Lah bocah kepriwe sih, ya ampun nih. Aku di tuh dianin nama bapak kuliti Dikapa kena? dicemongin. Ih, dijajan nakal. Enggak, aku lagi. Ih, disuruh belajar Masa malah. aku disuruh lihat gambar-gambar begitu, Mi? Ih, Dede kan belum 17 tahun. Hah? Belum 17 tahun. Oh, ya. Ih, kapan pinter sih ki anak inyong? Aduh. Pakai kebablasan, kebablasan. Dapat itu, Mi. Saya nyari Nyari apa? Bu Susi Taplak. Siapa? Rumahnya gede banget, Bu. Oh ya jelas. Saya dari ujung aja berapa kilo tuh? Jauh. Aduh. Aduh, iya begitulah kekayaan inyong. Alhamdulillah. Iya. Satu kekurangannya. Apa? Laki anak inyong kok aduh, hiper apa itu ya? Oh, hipermarket. Bukan, Yang cuma mana? mini meraket. Iya. Dek. Hiperaktif. Oh, Ih, Dek, Dek. Dek, aja Eh. kayak kue lah. Dek, Apa sih? tuh mau dikasih kue. Bukan, Kok bukan kemana? bukan ada kayak kue. Jangan begitu tahu, Om. Nih sisiran barbershop kambing. Ya kayak gini loh Bapak kek. Ini anak kayak inyong kan, aduh hiperaktif pol ini. Biar Sesuai dengan pinter omongan gimana? kita, kan kemarin Ibu siap membayar saya 15 juta sampai nih anak pinter. Iya bener. Ya kan? Iya. Dek, saya jangan diiterin. Emang saya GBK? Aduh, tetap belajar. Aku Ya ngeliat. iya kayak gitu, pokoknya minta tolong lah ya, Iya. biar ulangannya itu besok dapat nilainya bagus. Dari Iya. kemarin nilainya kecil. Oh, nilainya kecil. Berarti tulisannya kurang gede. Ya saya mah udah siap. Siapin sini. Itu udah saya siap. Hah? Bapak, aja rosa-rosa lah ya kayak pakai tablet bukan. Hah? Ya ini. Ini buku, ada bukunya. Ada bu Cep jangan diem. Kocok, Diem. Cep diem. Ya udah Bu, serahkan aja. Baik kalau begitu, Nyongi minta tolong lah ya ini ya. Ibu udah ikhlas. Ya ikhlas biar nilainya Ya. bagus. Bukan meninggal. Bukan meninggal. Oh, bukan. Kalau belajar ya. Iya, belajar. Iya belajar, Belajar. ini bapak gurunya ya kepriwe ya. Ini emak lu sekarang ngomongin jalan tol Maksudnya? ke Priwe. Kan jalur bebas itu artinya. Dede, mama kayak ke belakang dulu ya. Belajar sing pinter ini sama Pak Guru. Nanti nilainya kudu besar, harus bagus. Oke. Oke, jangan nakal ya. Oke. Ya bukunya. Ini masa lihatnya kayak Om, gini. lihat itu, Om. Bocah cilik. Yang gambar-gambar itu, Om. Wah, jangan lihat gini anak kecil. Nggak boleh ya? Bukan nggak boleh. Ada waktu-waktunya. Pertama nonton film kartun. Kedua. Kedua nonton kebakaran. Iya. Ya, maksudnya kebakaran itu bagaimana cara menghindari kebakaran. Kalau kebakaran jangan panik. Harusnya? Harusnya diem aja. Ntar rumah habis baru teriak. Udah habis. Ya nggak gitu. Jangan nangis. Nggak ketawa. Oh ketawa. Nah, sekarang mulai. Nah, Mulai. ini. Ya. Ya. Ah, Ya, tuh. makasih Mas. Iya. Nah. Ada. Sekalian nih Mas nih. Eh. Sekalian. Udah Mas jangan kemana-mana situ duduk, duduk, Hah? duduk, duduk. Saya duduk. mau duduk. Udah, duduk, duduk, duduk situ. Duduk. Sekarang kita belajar Betul apa? anatomi tubuh. Nah. Gambar. Oh. Iya, kita contoh-contohin dulu. Oleh. Contoh-contohin dulu. Contoh-contohin. Biar Contoh-contoh. pinter, biar Iya. pinter. Pinter. Nih, jangan senyum lu ya Mas ya. Diam dulu Mas. Oke. Ini namanya apa? Diam lu. Ini namanya apa? Nah, mulut. Mulut. Ya, Mas nggak apa-apa ya, Mas saya gini-gini. Pak. Ya. Ah udah diam ini. Pak. Masnya nggak apa-apa ya. Ya, oke. Pak. Ini I. Ih, lama amat sih lu. Hidung. Ah, hidung. Hidung. Ya, Pak, udah tenang aja. Mas Jemlu tolong bantu. Ini kan anak juragan, Mas. Udah diam. Nih. Ini dari sini ke sini apa? Dada. Dada. Dari dada ke bawah perut. Perut. Ya, tenang dulu. Nah, ini pilek lu nggak bisa jawab. Pipi. Pipi. Ini Aduh. Jidat. Jidat. Ya. Sekarang dari dada ke sini. Nah, ini perut. Ya, Bu, udah ini anak udah pinter. Nih, nih lihat nih. Nih, ya. Ini apa? Hidung. Ya, ini apa? Mulut. Ini apa? Ini apa? Ayo. Ya, tuh udah pinter tuh, udah pinter, Bu. Ayo. Bu. Ya kan? Pak Guru. Ah. Bapaknya kepriwe kiki bapaknya inyong. Bapak Kena lu. dicoret-coret mukanya kayak kue Bapak jadi. lu. Suami. Ah, masa muda amat. Ya, bapak bocah. Ayah. Suami. Tadi aku mau ngomong toilet lama amat loh gitu. Tahan. Aku mau bilang pi papi. Aku mau bilang gitu lah. Mak lu pilek loh gitu. Maaf ya. Maaf, apa ya? Maaf ya. Papi, Saya ini. Maaf ya. Halo. papi. Maaf ya, Pak. Maaf ya. Hai guys. Ya, jumpa lagi dengan Oh, Koplak. Mobil udah dicuci belum? Kita Mobil lihat di semuanya udah belakang aman. ada obrolan Udah semua. antara 13 udah dicuci belum? Mobil, tuan motor, dan udah supirnya rapi. itu. Rumah udah Pak. dibersihin ya. Ya. Bapak dari tadi ngomongin kendaraan, ngomongin apa? Emang Betul. banyak? Oh, banyak kita ya. Bilangin, bilangin. Eh, Mobil, rumah, motor, Bini, banyak bini. semua. Bini juga banyak. Lah, Bapak kayaknya di sini aja. Tuh, perasaan nggak kerja-kerja. Kerjaan Bapak apa? Ngelamun. Semuanya hasil khayalan dong. Nah, udah nih taruh sini aja nih bang. Iya. Ya. Dah, makasih ya bang ya. Iya, Bu. Bang, makasih. Iya, sama-sama, Bu. Oh. Nah, Makasih ya. gitu dong ya. Sama-sama, Bu. Ya. 18 nih. 18. Ini 18 tuh. Ini udah disiapin. Iya. Obeng, Ntar tunggu, nunggu apa? ngambil peralatan. Ini. Ini bawa. Ini pindahin. Kagak ada yang mindahin, emang naruh di situ. Tang. Apaan sih lu dorong-dorong gue? Makanya dorong. Gue kan ngurusin ini. Iya, situ sana tuh. Lu masih iseng aja. Iseng gimana sih? Gue sebenarnya males berpasangan sama lu. Gue mendingan sama yang lama si Husen. Husen budak, mau orang budak. Gak apa-apa, tapi dia tenang orangnya. Gue ajak ngobrol aja diem aja. Orang kagak denger. Capek gue. Ini penyakit apa? Emak gue girang banget. Gue pakai Kenapa? seragam gini. Si Komeng masuk angkatan udara. Katanya gue tukang ginian. Ini apa yang disolder? Nggak ada colokannya. Ya nggak usah dicolok kalau begitu. Pegangnya dulu. Manusia tuh kan mengandung setrum. Masa? Iya. Ini kok AC-nya diacak-acak? Ono yang ngomong. AC saya kok diacak-acak? Mbak, kita nggak bisa memperbaiki kalau memang ini tidak diangkat tutupnya. Iya, Sekarang kan dibuka harus dulu. dilihat dulu. Harus dibuka. Penyakitnya apa? Bener. Ini tuh baru diservis, baru ditaruh di sini. Ah, Mbak sih. Tenang aja Oh, oh. ya, tau-taunya ntar di dalam udah dingin. Dingin aja. Ini AC kalau udah nyala, Mbak. Mbak beludah aja beku. Belum nyampe bawah ya udah beku. Tenang aja. Ya, gila tukang AC kemana sih? Ditelepon dari tadi, bini gue udah pada basah kekeringetan. Aduh, nih Ini salah. biar rada-rada adem, AC mati di rumah. Udah model begitu. Aduh. Orang lagi. Woi, ini dari toko AC servis adem anget kan? Iya.